Үлэ күүһэ хаһыат 1991 сыл тохсунньу 16 күнэ бэһис нүөмэрдээх таһаарыы. Е. Пономарева ыстатыйата оройуон Советын сессиятын трибунатыгар балаһа ыччат отделын тэрийэр наада дуо? Билигин олохпут уустугурбут кэмигэр ыччаттарбытыгар уһулуччу болҕомто ууруллуохтаах. Маннык эндирдээх кэмҥэ ыччат дьылҕатын туһунан олохтоохтук толкуйдуох тустаахпыт. Дьиҥинэн эттэххэ, ыччат олорор, үлэлиир услуобуйатын уонна доруобуйатын тупсарыыга, сынньалаҥын тэрийиигэ бары туһааннаах советскай, партийнай, комсомольскай, профсоюзнай, хаһаайыстыбаннай, общественнай тэрилтэлэр уонна үлэ коллективтара дьарыктаналлар. Биир да тэрилтэ ыччат боппуруоһуттан туора турбат. Ол эрээри төһө толорутук, олохтоохтук, көдьүүстээхтик үлэлэһэбитий, ыччат проблематын төһө сөпкө быһаарабытый? Бүгүҥҥү нүөмэргэ Мытаах сельскэй советын исполкомун председателэ, социалистическай сокуоннаска уонна общественнай бэрээдэккэ бастайааннай комиссия председателэ С.Р. Пахомовы, Бэрдьиэстээх сельскэй советын исполкомун председателин солбуйааччы А.Н. Кривошапкины, клиническай диагностическай лаборатория сэбиэдиссэйэ, оройуон советын депутата С.Н. Карамзинаны кытта кэпсэтиини билиһиннэрэбин. Ыччаты кытта үлэҕэ туспа отдел тэрийэр тэрийэн кэлэр көлүөнэбит туһугар кэлим хайысхалаахтык, сорунуулаахтык үлэлэһиэххэ диэн социалистическай сокуоннаска уонна общественнай бэрээдэккэ бастайааннай комиссия этиитэ народнай депутаттар Хүрбэ биирис ыҥырыылаах оройуоннааҕы советын бэһис сессиятын дакылаатын тиэкиһигэр суруллубута. Степан Романович, ханнык төрүккэ олоҕуран этиини киллэрбиккитий? Оройуон Советын бэһис сессиятын боппуруоһун бэлэмнээһиҥҥэ биһиги бастайааннай комиссиябыт быһаччы үлэлэспитэ. Боппуруоһу бэлэмнээһин кэмигэр элбэх дьүүллэһиилэр, ырытыылар оҥоһуллубуттара. Бастайааннай комиссия олор түмүктэринэн оройуон Советын иһинэн туспа ыччаты кытта үлэҕэ отдел тэрийэргэ этии киллэрбитэ. Отдел тэрилтэлэрин билиҥҥи олох модьуйар. Бу аҥардас бэрээдэги, бэрээдэги кэһиини, буруйу оҥоруу эрэ аччатар инниттэн отдел тэриллибэт. Биһиги ыччаппыт өй-санаа, сиэр-майгы, эт-хаан өттүнэн эргиччи сайдыылаах уонна олоххо бэлэмнээх буолалларын ситиһэргэ отдел ыытар үлэтэ туһуланыахтаах. Бу отделы хантан үбүлүөккэ, хайдах тэрийиэххэ диэн боппуруоска маннык кэккэ этиилэрдээхпит. Маҥнайгытынан, отдел түөрт үлэһиттээх буолара ордук. Иккиһинэн, билиҥҥи үлэлии олорор райсовет отделларыттан, штаттарыттан ылан тэрийиэххэ сөп. Холобура, ис дьыала оройуоннааҕы отделын саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларыгар инспекторын, норуот үөрэҕириитин оройуоннааҕы отделын, оройуоннааҕы спорткомитет биирдии штаттарын суоттарыгар тэрийэр табыгастаах буолуо этэ. Үсүһүнэн, өскөтүн отдел тэрилиннэҕинэ үлэтин хайысхаларын оройуон Совета сүрүннүөн салайыан наада. Төрдүһүнэн, бу отдел ыччакка сыһыаннаах боппуруостары бэйэтэ быһаарар кыахтанар. Ону таһынан советскай, профсоюзнай, партийнай, хаһаайыстыбаннай уонна общественнай тэрилтэлэри салайан үлэлэтиэ, ирдиэ, хонтуруоллаһыа этэ. Альберт Никитич билиҥҥи ыччат интэриэһин проблематын үлэҕинэн үчүгэйдик билэҕин, ыччат отделын тэрийии туһунан боппуруоска туох санаалааххыный? Ыччат быраабын көмүскүүр сокуон суоҕа, социальнай өттүнэн тэҥэ суох балаһыанньалааҕа эдэр дьоҥҥо дойду ырыынак экономикатыгар киириититтэн өссө ыарахаттары көрүһүннэриэ турдаҕа. Ыччакка быһаарыллыбатах проблемалар үгүстэр: үлэтэ суох буолуу, материальнай хааччыйыы, дьиэ-уот боппуруоһа, кэргэннии буолуу, оҕону иитии уонна да атыттар. Бу проблемалары быһаарыыга саҥалыы суоллары көрдөөһүҥҥэ саҕалааһын баар. Холобура, оройуоннааҕы партийнай тэрилтэ ыччаты кытта үлэтин сүрүннүүр хайысхалара таҕыста народнай депутаттар Бэрдиэстээх сельскэй советын сессиятыгар ырыынак экэниэмикэтигэр киириигэ эдэр ыаллар проблемаларын, оруолларын туһунан анал боппуруос көрүллэн, дьүүллэһиллэн инники үлэҕэ хайысхаланна. 1991 сыл бастакы кварталарыгар оройуон советын сессиятыгар ыччаты кытта үлэҕэ программа көрүллүөхтээх. Бу хайысхалары, программалары олоххо киллэрии механизма хайдах буолуой? Мин санаабар, үлэни сүрүннээччи совет буолуохтаах. Онон райсовет иһинэн ыччат отдела тэриллэрэ булгуччулаах дии саныыбын. Маҥнайгытынан, Сүрүн быһаарыллыахтаах боппуруостары социально-экономическай, материальнай төрүөттээхтэр. Иккиһинэн, ыччат боппуруоһун бары таһымнарга күннэтэ туруорсарыгар, быһаарсарыгар совет отдела буоларын быһыытынан киэҥ бырааптанар. Үсүһүнэн, комсомолецтары, эдэр коммунистары, ыччат атын тэрилтэлэрин бөлөхтөрүн түмэн үлэлиир кыахтанар. Онон инники өттүгэр оройуоҥҥа ыччат боппуруоһунан киэҥник, толорутук дьарыктанар инниттэн оройуон советын кэлэр сессиятын сессиятыгар отделлары структуралаан быһаарыыга депутаттар ыччат отделын тэрийэр туһунан куоластыахтара диэн эрэнэбин. Саргылана Николаевна, ыччат отделын тэрийиигэ эн сыһыаныҥ. Ыччат бу киэҥ өйдөбүллээх. Биһиги инники эрэллэрбит буолаллар. Манна оскуоланы бүтэрбит эдэр оҕолортон отутугар диэри саастаахтар киирсэллэр. Сөптөөх идэни далыыга, олоххо бэлэмнээһиҥҥэ, үлэҕэ сыһыаҥҥа араас өрүттээх проблемалар күнтэн күн элбээн иһэллэр. Бу проблемалары туоратыыга күннэтэ дьарыктаныыга ылсыһан дьиҥнээхтик үлэлэһэргэ ыччат отдела тэриллэрэ сөптөөх. Ыччат отделын үлэһитэ хайаан да эдэр буолуохтаах диэн этии сыыһа. Ыччат интэриэһин үчүгэйдик билиэхтээх, социальнай көмүскэллээх буолалларын ситиһиэхтээх, ыччакка дууһатынан чугас туруохтаах дии саныыбын. Ыччат проблематын үөрэтэр инниттэн ыччаттарга социальнай хайысхалаах анкеталааһыны ыытыахха диэн этии киллэрэбин. Түмүктээн эттэххэ, ыччаты кытта үлэҕэ букатын саҥалыы сыһыаны эрэйэр. Хэтинньигэ буолбут оройуон Советын алтыс сессиятыгар оройуон Советын саҥа структуратын бэлэмнээһиҥҥэ үлэлэспит комиссия этии киллэрбитин кэннэ сессияҕа көһөргө көһөрүллүбүтэ. Онон ыччат проблематыгар киэҥ кэскиллээх кэпсэтиигэ ыҥырабыт.